Kunjani ungazitsho igama ngubani? Ah, igama nguMandlenkosi Nkomo, kodwa bambiza ukuthi uMagubane. Hlala lapha eCountry Park. Ulapho semhlanganweni weZANU PF rally ka president, kuhambe njani, uzwe njani? Ah, bekukuhle kakhulu, bekukuhle kakhulu. Lezakhamizi ziphume ngobuningi eCountry Park, ngobuningi bazo, ngoba okwenze ziphume izakhamizi zinanzelele i-development eyenziwe yibandla leZANU PF, ikakhulu ku-youth. They have empowered more than 10,000 youth ngama-courses ukuthi bekwanise ukuziphilisa bebodwa nje, driving, o-hairdressing, cooking, kuningi nje okwenziwa youth. Kanti-ke labomama, omama bafundisiwe ukwenza ama-detergents, ukwenza ama-sunlight liquid, kuningi nje khonkwana umsebenzi yezandla ukuthi umuntu lo muntu can survive on his own. And esikunanzelele kakhulu nje ezakhamuzi ze-Country Park ukuthi it is wise nationwide ukukhetha uhulumende we-ZANU PF, ngoba esilokhansili we-ZANU PF lapha esencedisana le candidate, aspiring candidate engubaba uMthuli Ncube. We've seen i-development esiyenzakele nje in a short space of time. For the past 20 years azange siyibone kuma-opposition parties, so we are seeing So lapho baba a light. Mthuli limthandela ukuthi ubise development. Ubaba uMthuli is a light to Country Park, is bringing light. Siyabona ikusasa liyakhanya. Abantu noma ungabe uyayizonda iZANU, but the way ayenze ngakhona, hayi, ngibona ngathi inhliziyo zabantu abaningi ziguqukile eCountry Park ngendlela ubaba uMthuli yenze ngakhona.